Ah bon, dakor. Wi, e nou fer enn apel pou lafami militan vinn zwenn Lalians gouvernman. La, nou trouve ki misie Obeegadoo vinn zwenn Lalians, nou trouve ki Françoise Labelle, ena osi Kavy Ramano. Ki ou panse la? Mo pa pou fer komanter. Mo pou konstat lefe. Kouma dir, ena plizier ki demisione di MMM pou ader a lalians gouvernmantal. Les lezevennman swiv zot kour. Apre, pou vinn enn moman kot nou pou bizin fer bann komanter. Me la, li prematire pou fer komanter. E ou'nn fer lademann ki bann la ki al MSM, ou pa tro desi par rapor a sa? Mo pa kone kifer ou dir bann la pe al MSM, se mwa, mo tann, ena sertin ki pe join MSM, ena sertin ki pe join ML, ena dot ki pe join, ki dir zot pe join Lalians. Se pou sa ki mo pe dir ou, nou pran letan pou nou get tou bann fe, apre nou ava fer bann komanter. E napa prese pou fer bann komanter, parski sa kapav revir lor nou. Misie Collendavelloo, a seki pare ena enn negosiasion MSM, PMSD, e Xavier Duval pe dir li pou exklir ML ladan. Ki ou panse lor sa? Mo pa kapav anpes dimoun koze. Ah bon, Top FM. Dakor.